Thatha. Akekho la tata. Asiguli thina. Konke sakukhangela into zokuchopha ngabe isitulo. Kodwa nakule ndawo akho ngxaki. Hayi lo tata nakule ndawo kuthiwa akenzanga. Ngumntu nje behleli kamnandi le. Osilahlekeleyo. Enkosi tata. Mandibulele ke tatam. Kule ndawo. Kule ndawo. Phaa kuthi kudla ngokuthiwa kusebukhweni. Kuthiwa apha kukowabo. Amen. Ngoku ke ndizawucela isiteji apho ke ebendele khona uba uJoka. Yes. Kusenokwenzeka ebengabaphethanga kakuhle abantu baphaa. Noba ngubani kanikwanga gama labo. Mandiphinde ndicacise. Ndicela abakhozi ukuba bakhona. Abantu bakokwabo kwenkosikazi yalo tata. Ubazange uyithwale intshinga usuku. Siyabulela Nkosi. Sasizithuthi apha kuni madonna. Kanti sasithuthi intshinga. Akayazi. Mandibulise. Ewe tata. Ithathile yonke. Nabo bonke abantu egameni lethu. Phakamela ke isithethi senkosikazi umfana lo yokugqibela ke sivile ke bekhona omnye kulo ke kuthiwa nguBhena. Umfana ke bengekamthani kakuhle kakuhle ngoba kangabe nengxaki unobangela. Phaya ke okoko ke bamthathayo ke andizange ndafumana into yokokuba nguye lo ufike ekhaya apha. UDaniswa ke lowo kuthethwa ngaye ngumntana wodadewethu walekela mna endamshela ibele. Ngoku ke lapha ke ngenxa. Yaloo ndawo okokoko noba umfana lo ezifowunini besimane sithetha, zikhona nezinto ebesimane sithembisana ngazo. Loo nto ke ikhombile into yokokuba ibilinene eli, ngoba khange simane ngxaki apha kuyo. Ndifuna ukuthi ke andinaba mde ngenxa yaloo mazwi. I need your touch.